1542. Os na fyddai Elizabeth yn prodi a chael plant, gan Mari fydda'r hawl gryfaf i goron Lloegr. Problem arall oedd bod Mari ddim yn babyddol, ond roedd wedi prodi ag air coron Ffrainc. Roedd hyn yn dyblu'r bygythiad i Elizabeth oherwydd bod Lloegr yn rhyfela yn erbyn y Ffrainc. Alright, Beth! Yn 1561, Student, i chi? gŵr Mari, sef Francis yr Ail. Ia. Gyses i. Brains, gwbwy. Prifysgol bywyd, yna fe. Nawr, ceiwch eich pen, wisio clywed beth dawn i weid, reit? Fodd bynnag, yn 1565, cymerodd Mari faterion i'w dwylo ei hun a phriodi Harry Nid unrhyw sens o gwbl ychad. Rybys, Lloer. Darlith, a oedd yn o'r wyr i Harry'r 7fed. So nawn ni symud ymlaen i tudalen 7. Be chi'n studio, de? Hanas. Darlith hanas, di on. Gawn ni hanes Mari, Darlith a... Ond gwedwch dda? Wel. Ddim pwynt dysgu am hanes. Er bod wedi gwirioni... Pan allwch chi fyw hanes, gwbwy? Achos, na be wedi wneud. Twin Towers yn dylawr, marwolaeth Diana, Mandela yn cerdded yn rydd, Cynulliad Cymru. Y ddoi Grand Slam 2005-2008. Dwi wedi byw drwy'r hanes na, gwbwy. Dwi'n fwy hanesyddol! Dwi wedi byw drwy'r hanes yna i gyd hefyd. Y mis Mehefin 1566, cafodd y fab o'r enw James. Right. Wedyn yn ddiweddarach yn y blwyddyn honno, aeth Darnley yn sal ac aeth i Kirkhofield ger Caeredin i wella. Napoleon. Fi ddysgodd Napoleon sydd wedi wario backgammon. Ac oedd e'n shit, hefyd. Fath o Lloyd George. Oedd Pele'n shit, hefyd. Oedd e mor shit, wedes i wrth fe'n blwmp ag y blaen. Oi, Pele! Pam sa ti roi gore i wario hwnna a trio wario ffwti, A cofiwch chi, sai wedi cael cardyn nadolig wrth fe ers ache, y gimp aniolchgar ag e. Backgammon? Suffragette! Fi oedd yn gyfrifol am hynna, Emmeline Pankhurst fi mewn wig, a fi oedd Fanny Craddock, hefyd gwybod. O, cofiwch chi, cyfrinach rhwng chi a fi hwnna, alright? Dwi wedi byw chi, wel, ddim fel chi, mae'n dysgu am hanes yn gwbl wahanol i greu hanes eich hunan, mae eisiau chi adael ystafell ma'n gwybod, a dechrau byw bywyd e! Alright! Alright! Dwi'n mynd! Y psychopath! Wedyn, da ni'n symud ymlaen i Mari yn Lloegr. Roedd y ffaith fod Mari wedi dod i Loegr yn Alright, Beth. i Elizabeth. You're a student, i chi?